Hello friends, welcome back nohoi, I am back. Apni khan ke moi la mukbang te sob welcome kuri ase. Aro today my special gari is apni khan karne ki ani dise? Wow. Beef laga theng na, beef leg ani dise de, pura boil kuri kena na. Aro tate kidney beans, kholar kua tu, aro etu tu jingjing la pata, mijinga la pata, aro bottle gourd boil. To thik ase, ahi kena join kuribi, aro ending tak sai dibi, aro kunba notun sai thakise koile morom kuri kena subscribe bi kuri dibi. To moi nakha age te Ishwar blessings di dibo. To moi la kam kuribo de, friends and family members. Chalo, let's go. Wow. One shoot. Masti, masti na. Wah. Aro pani bishi giri ase na, bosti te na. King chili pickle. Aru etu jingjing la pata. Everyone. Masti masti ase de. Aru koa nishina. Guru la theng aro kidney beans na etu kholar toh bishi mile de. Kholar khan bi khai sabo. Aru etu atua la pata tu na. 1 cup of bottle gourd boiled water. Bosti te na pani giria toh na, ekdum rati pura giria toh aji morning tak bi chara nai de. Aro friends and family members, ajikali pani pura dusra jaga te ghor khan bi aro ki ki saman khan bi bishi destroy hoi ase landslide pura. Moi aji morning te bi Mon town te ghor bishi loi kena jaise, aro manu khan bi kunba toh bishi hari kena ase. Etu pura ami khan prarthana te pura hoile bi support, nohoile prarthana te pura hoile bi yaad kuri dibo koina apni khan laga osor te bi etu ani di ase. Etu pura ajikali eneka climate bi oha time te hoile bi sob manu prarthana te pura ekjon ekjon bosti laga hoile bi support kuri bi, yaad kuri bi koina etu bi apni khan logote sharing kuri di ase de. Aro chingching pata na, kata kata ase na. Etia notun kheti para ola laga ase. Mitha toh kanti smell para bi tata matibo. Wow. Wow. Masti, masti ase de. Aro etu michinga la pata la flavor para na. Apni khan bi imagine kuri sabi toh. Michinga pata la flavor pasand pa khan toh. Wah. Finally, friends and family members, apni khan la morom, apni khan la support para moi ekdam khushi pai ase de. Etu nishina narukhi kina age te jabole thaka hoile bi, narukhi kina apni khan la support lage koina moi laga side para hoile bi humble request kuri ase. Narukhi kina support kuribi koina apni khan logote janai di ase. May God bless you all. Bye bye. Next video te log kuribo de.